Soy oscuridad y silencio. También soy luz y aliento. El universo, como un pensamiento mudo, abre y cierra los ojos en infinidad de estrellas. Parpadean soles, constelaciones, galaxias. Giran, bailan en círculos pequeños, medianos e inmensos. Sus huellas danzan por el espacio en un baile que marca el infinito. Hace más de 4.500 millones de años, la explosión de una supernova casi dejó ciego al universo. Una nebulosa de gas y polvo pareció cubrirlo todo. Los múltiples pedazos de la estrella rota giraban por todas partes. En ese laberinto de confusión, los materiales más pesados se concentraron en el centro y los más ligeros en la periferia. De esta manera, se originó el Sol al centro. Después, girando alrededor de él, se formaron una serie de anillos y en ellos se crearon aglomeraciones que después serían planetas. Este planeta seré yo. En el momento de mi formación, un gran cuerpo celeste chocó contra mí. En este impacto, los dos casi nos fundimos en uno solo, pero se desprendió de nosotros otro ser, un satélite, Luna. Mi hermana, yo soy Tierra. Me gusta mi nombre. Tomo a Luna de la mano y no la suelto, porque todavía debe estar mareada. Desde mi interior, se crea un campo magnético gracias al hierro presente en mi núcleo. Su parte externa es líquida y gira siguiendo el ritmo de mi rotación. Este campo me protege del sol y de la radiación que producen sus manchas. Se está formando mi interior y emanan de mí muchos gases. Vapor de agua, nitrógeno y dióxido de carbono. El agua se filtra en mi superficie, inunda mis abismos y así se crean mis océanos. Ahora soy Tierra Azul. Me encanta mi traje color agua. Desde mi interior emergen materiales ligeros y se empiezan a notar mis primeros continentes. Así, recién nacida, el sol es más frío. Pero puedo mantenerme calientita gracias al dióxido de carbono. En esta tibieza, soy como un vientre donde aparece el primer signo de vida en el agua. Primero, fueron bacterias. Luego, plantas. Animales. La vida ahora es un oasis de voces diversas, colores, fauces y ojos profundos.
Todos persiguen su permanencia en una carrera que se queda sin aliento. Sus pasos, sus latidos, me convierten en tierra más azul, verde, roja. Soy tierra con pulso de arco iris. Meteorito se tropieza conmigo. Su lengua de fuego destruye todo. Solo hay cenizas y polvo. Me tambaleo como muchas veces, pero vuelvo a mi centro. Mis habitantes sufren, algunos no se recuperan. Estoy segura de que los sobrevivientes buscarán la forma de adaptarse a su entorno. Los arrullo. Sé que encontrarán el camino. Al mecerme aumento y disminuyo la inclinación de mi eje. Así, me llegan de diferente forma los rayos del sol. He pasado por muchas glaciaciones, choques con meteoritos, temporadas de devastación y de gran calor. Como cuando retumbaban los pasos de los dinosaurios sobre mí. Lo sabía. Los seres mejor adaptados cambiaron su ropaje, limaron sus colmillos, afilaron sus garras. Y también sobre mi suelo, durante las últimas glaciaciones, se puso de pie el hombre. Solo un tipo de su especie sobrevivió. No había escuchado resoplido, trino, rugido alguno como el de ellos. Es una voz que nombra al viento, al agua, al fuego y también canta mi nombre, Tierra. El ser humano es la especie que más acecha, caza la vida y cambia su entorno. No conocía impulso más feroz, ni mirada más profunda. Ahora que mis continentes han crecido, se desplaza y siento su presencia por todas partes. Es una danza interminable, una búsqueda incansable, no de su presa, sino de sí mismo. Llevo millones de años en cambio constante. He vivido calentamientos y enfriamientos globales. Lo seguiré enfrentando.
Sobre mí ha florecido la vida en diversas formas, como el ramaje de un árbol. He tenido en mi atmósfera mayores cantidades de dióxido de carbono y otros gases conocidos como invernadero. Y aunque elevan mi temperatura, siempre he podido compensar este calor. Son gases que constantemente han estado en mi cuerpo, que lava la lluvia y yo atrapo en mi interior, retirándolos de la atmósfera. Yo puedo con todo eso. Pero los humanos no controlan lo que han creado. Han crecido sin detenerse, y también su necesidad de confort. Su mundo industrializado ha liberado en un instante los gases atrapados en mi interior durante millones de años. Para desarrollarse, han recurrido a la combustión de carbón y petróleo excesivamente. Esto ha generado una concentración de hasta más del 30% de gases invernadero. Este calentamiento global afecta a todas las especies. Antes, mis bosques y océanos se encargaban de equilibrar estas emisiones. Hoy, los seres humanos arrasan con todo lo que se encuentra a su paso, sin darse cuenta de que mutilan su propia vida. Usan hidrocarburos para producir millones de productos de plástico. Estas son sus huellas. Desechos flotando a la deriva, que tardan miles de años en desaparecer. Ojalá me escuchara. Mi temperatura aumentará hasta 6 grados centígrados y derretirá los casquetes glaciares. Con ello, subirá el nivel del mar hasta 6 metros. La temperatura será impredecible, provocando desastres naturales. Especies e insectos cambiarán sus regiones de influencia y las enfermedades se extenderán. Con el aumento de temperatura, las estaciones cambiarán. Diversas especies en sus migraciones no encontrarán alimento ni refugio. Para la humanidad, seré obscuridad y silencio. Pero yo, Tierra, soy luz y aliento. Soy y seré tierra viva. Mi tiempo seguirá el relato de las estrellas, como parte de la huella circular del cosmos. Seguiré cabalgando el cielo por millones de años, con las crines de la galaxia flotando en el universo. Y nunca soltaré a Luna de la mano para seguir juntas nuestro trayecto por el infinito. Thank you.
sido menos de un segundo sideral el tiempo que he compartido con la humanidad. Todavía confío en su mirada. Espero que pueda levantar su casa bajo mi techo, sin interrumpir el vuelo de mis ríos y la carrera de mis montañas. Espero encontrar todavía la huella de la humanidad sobre mis paisajes. Su risa. Su voz. Su canto. Espero que pueda reconocer quién es y decirme: Tierra, te acompaño a sembrar agua y otro viento en tu viaje por el universo. Solo así se elevará en el horizonte la voz del ser humano.